tata y eso. El 4 le entró antes que el 2.